Юрий Чебадаев, Апчанай Алнан Чухтожазы, мал өскіріп 10 жыл айғас барер. Анын крестьян фермер хонинда сосхалар, хойлар, нектер пазы аттар бар. От сапшан жерлері пазы тамық салжан қыралары әдек асқынақ немес. Республиканың ал хони министерствазы иртірген грантар маринда шенгші болып, берілген ақша, техника алған пазы мал қазалары бүдірген. Пусин тұстың арызына Чебадаевтың хони азыха чақсы тұрып алды. Пус продукциясын садырғы деп, ол асықсты, өнетін садық дұрозын азыпсты. Бүдіру үш жыл барған, прай қорыдығларыны фермер позы көлен. Пус дағының площады 300 квадратный метр. Садық жылырды біз педей көргінді. Шибіргі торговый точкі азырғы зақын шепс. Удобстылыр бар, торговый точкалар, местілер бар. Садық тұрызында өнетін чир таман үшкіршеткенерге орнар көртіл барған. Сағымзы Шонхайына пұлтырғылы оражайының астама. Жетіршедің мұнды көк өзімдер садылып бастер. Бер күніңсей ертен нас алған сүт өріңмі бос үшкен қаяқ кірше. Бір ұлы орын ұстан паза тұстан палық садырға беріліп барған. Асықсты бұсен аймақ палық садыл жатқан орын паза жоғыл. Арендызы көп неміз. И помещение магат, кызлар хынып бер уже келчелер, палықтыр прайзына кем алғын, ол кызлар хатып-хатыптың келчелер. Хостеп өрікті дезен мал азығы сатылша. Анды тоңыстығыларының жарбыздың еткен шетті аймақ азырыл алпаларға шәрер. Пүл алдағы шон малын оға сетік оңдайларды қыстатты. Қыр терең түспірған от шетпен. Мал азығына асқы сайманыңнан емес, қонжық бе айманыңда өнітін келпарадырлар. Мұнды сеназа нек басқа магазин едім. Біз бірай күйір бачы өспірмерінің қайдық сына. Сөріні прекеді бейім. Қайды нек аның әлшезім. Мұмағат үшін мұндығы магазин расылшы бірай. Республиканың тексі қазынының экономикасы сетік оңдайларды болпарған. Рынық келістері тұзында азықты тұрқаларға андығылы ойын емес. Юрий Чебадаевтың садық тұрозы азылғанан бір ай боп барды. Мұнды шон үзілбенже. Ит базы, них базы болзы, мегі қарсы. Чон келдер алыр біздің қадеген продукцияны. Анар тоже күстіміз, всегда, чтобы ит свежий болған. Бұшағында фермер Юрий Чебадаевтың пазы бір проекті шықтасқа керділер. Асықсты сүт таман сығаржан ұлы немес завод азылар. Сағырға үрлі қалбады.